teine on eelnõu lugemise katkestamine. Lugemise katkestamine ei ole tagasivõtmine. Need on kaks erinevat asja. Vabariigi Valitsuse reglement räägib täna ainult tagasivõtmisest. Vabariigi Valitsuse reglement ei räägi sellest, et tema poolt määratud minister siia eelnõu esindajaks, mida ta peab tegema siis, kui on tegemist katkestamisega. Juhatus leidis kuula hea inimene mind nüüd edasi. Nüüd kodu- ja töökorra seadus räägib, kus see paragrahv on, see oli siin käe all. Ma saan siis öelda paragrahvi numbri ka. Kodu- ja töökorra seadus, paragrahv 107, lõige 1. Riigikogu katkestab Riigikogu juhatuse, juhtivkomisjoni või eelnõu algataja ettepanekul eelnõu teise lugemise ilma hääletamiseta. Vastav fraktsiooni ettepanek pannakse hääletusele. Nüüd, kuidas valitsus seda enda algataja õigust katkestamise suhtes korraldab? See ei ole Riigikogu asi, meie lähtume seadusest. Selle kohta ei ole, see ei olegi Riigikogu asi. Meie leidsime juhatuses, et oleks väga kena, et võib-olla valitsus kasutaks siin tagasivõtmise kohta reglemendis olevat paragrahvi. Nüüd me soovime teada, kas valitsus seda tegi. Ootan nagu kõnet. Jah. Riigikogu juhatus tahab olla täpne ja korrektne. Hanno Pevkur, palun. Ma tänan, hea Riigikogu esimees. See viimane lause oli ülioluline, et Riigikogu juhatus tahab olla täpne ja korrektne. See, mis tähendab seda, et valitsuse reglement antud juhul on irrelevantne ehk ei ole relevantne, sellepärast et valitsus korraldab oma tööd, parlament korraldab oma tööd. Parlamendi tööd reguleerib kodu- ja töökord, kodu- ja töökorra seadus tõepoolest, nagu sa õigesti märkisid, paragrahv 107 ütleb seda, et algatajal on. Nüüd seesama kodu- ja töökorra seadus käsitleb 3 mõistet. Algataja, algataja esindaja ja esitaja. Need on need mõisted, mida siis kodu- ja töökord on pidanud vajalikuks sätestada. Ehk sellest tulenevalt tegelikult valitsusel kui eelnõu algatajal tõepoolest oleks vaja in corpore otsus selleks, et ühe eelnõu katkestamine paragrahv 107 mõttes ellu viia. Ma igaks juhuks küsin üle ka juhatuse käest ja stenogrammi jaoks, kas vastab tõele, et ministri digiallkirjastatud paber, mis on siis paberile välja prinditud, kannab digiallkirja templit kellaajaliselt umbes 1:30 või midagi sellist. Kohe otsitakse üles. Sisulist mingit ma nagu erinevust sisuline vahe on selles, et tõepoolest ka Riigikogu kodu- ja töökord näeb ette seda, et katkestamise ettepaneku saab siis otsustada, eks ju, pärast muudatusettepanekute läbihääletamist. Tegelikult minister andis katkestamise soovi teadmata, mida otsustab parlament. Ehk parlament oleks kui minu küsimus ka juhatusele, et mida oleks juhatus teinud selle kas see paber on tingimuslik ja kas juhatus oleks siis võtnud selle paberi ja pannud hunti mu küsimus on arusaadav. Et kõik oleks arusaadav, ma loen selle kirja ette. Täpselt samasuguseid kirju saadavad mulle ka juhatusele komisjonid, kui nad teevad ettepaneku samas osas. Palun katkestada eelnõu tubakaseadus ning alkoholi, tubaka, kütuse, elektriaktsiisi seaduse muutmise seadus 775 SE teine lugemine juhul, kui Riigikogu täiskogus leiavad toetust ettepanekud, mida sotsiaalkomisjon ei toetanud. See on siin.
Mis kell? 13.24. Mis kell ta siia tuli, sellel ei ole mingit vahet. Ja nüüd, õpetatud sõber, ma vaidleks sinuga. Meil tänases kodukorras ei ole vaja teada ja meie protokollides ei kajastu kuskil muudatusettepanekute puhul, mis on algataja seisukoht. Kunagi selline kord oli. Täna ei pea seda olema. Kui tõlgendada sinu järgi, siis peaks algataja seisukohta ütlema terve valitsus. Meil on üks seadus, kus algataja seisukohal on roll ja see on riigieelarve vastuvõtmine, mis tähendab seda, et kõik muudatusettepanekud, mis Riigikogus esitatakse, peaks valitsus kollektiivselt läbi vaatama. Mina ei pea seda mõistlikuks tõlgenduseks, et valitsus hakkab tegema Riigikogu rahanduskomisjoni tööd. Andres Herkel, palun. Aitäh, härra esimees. Ma arvan, et erinevus tänase ministri kirja ja komisjonide tingimusliku katkestamise ettepaneku vahel on oluliselt see, et ministrit meil ei ole saalis, komisjonide esindajad on alati saalis. Ja see ongi kõige nõrgem punkt ja küsimus ilmselt, mis siin tekitab hämmingut, et minister sellise ettepaneku korral ei ole saalis. Te ütlesite õigesti, et teisel lugemisel minister ei pea olema, kuid kui on kavatsus eelnõu kas katkestada või tagasi võtta, siis oleks kõigiti korrektne, kui see nõnda oleks. Mulle nüüd tundub niimoodi, et juhatus tegeleb siin millegagi, millega juhatus tegelema ei peaks, ehk püüab sisendada Vabariigi Valitsusele seda, et kiiresti tuleks eelnõu tagasivõtmise ettepanek. Me võime rahulikult selle teise lugemise siin praegu lõpetada, Vabariigi Valitsus saab igal hetkel seaduse tagasi võtta ka enne 3. lugemist, ma eeldan. Sellisel juhtumil ei oleks niisugust seisakut, me kaotame praegu täiesti tarbetult Riigikogu tööaega. Ma olen, austatud Andres Herkel, su jutuga täiesti nõus, välja arvatud üks pool. Riigikogu juhatus ei ole andnud Vabariigi Valitsusele soovitusi, mis ta selle eelnõuga teha tahab. Minister on öelnud, et tema soovib katkestada. Riigikogu juhatus ei ole teinud, see pole nagu meie asi teha. Et seda otsustab valitsus. Taavi Rõivas, palun. Aitäh, austatud juhataja. Nii nagu sinul on ka minul olnud võimalus töötada nii täitevvõimu kui seadusandja rollis ja mul on põhimõtteliselt vastuvõetamatu see, et Eestis, mis on parlamentaarne demokraatia, soovib üks minister teha parlamendist sõna otseses mõttes mitte isegi valitsuse, vaid konkreetse ministri kummitempli. See on põhimõtteliselt vastuvõetamatu. Ma saan aru, et me ootame praegu peaministri kõnet, millal ta suvatseb siis parlamendiga ühendust võtta. Ma vaatasin peaministri avalikku päevakava, tema viimane kohtumine täna, mis on ametlik, algas 4,5 tundi tagasi. Kas tõesti me peame ootama, kui lõpevad ka need kortermajade külastused, kus on vaja šokolaadi jagada või mida ootab 101 Riigikogu liiget praegu täpsemalt? Ma proovisin kontrollida ka põhjust, miks ei ole Riina Sikkutit siin. Paraku Sotsiaalministeeriumi kodulehelt see ei selgu, sellepärast, et viimane eelteade oli seal Urmas Kruuse ministriks oleku ajast. Kas tõesti ei ole võimalik, et kui parlament soovib, siis ta selle küsimuse lahendab hääletusega ja me ei ole siin ühe ministri kummitempel ja me ei pea ootama, kuni Jüri Ratast lõpetab oma ukselt uksele käimised? Aitäh. Peaminister helistas praegu. Mina vestlesin teiega, vastasin auväärsete Riigikogu liikmete küsimustele. Mida peaminister ütles, seda teab minu kõrval istuv tubli nõunik. Seetõttu 2 minutit vaheaega, et juhatus saaks kokku. Vabandan.